Gach samhradh tha an fhèis-chiùil Ceòlas ann an Uibhist a Deas. Seachdain de chlasaichean 's de chuirmean a tha a' tarraing dhaoine bho thall 's a-bhus. Back to back, 33. Uill, tha sinn a-bhus an seo an-diugh aig Seachdain Ceòlas. Tha Seachdain Ceòlas air a dhol o chionn bhliadhnaichean, 's tha sinne air a bhith a' teagasg quadrilles, an dannsa seo, tha sinne ga teagasg, seo an treas bliadhna againn. Agus 's e sin a tha sinn a' dèanamh an seo, tha uair an uaireadair againn airson an dannsa seo a chlàradh còmhla ris na bhith seo againne. 'S tha sinn an dòchas gu bheil iad cho fileanta agus gun tig aca air a dhannsa a-nochd aig a' chèilidh mhòr a bhios againn shìos anns a' halla. Bliadhna 2000 thàinig sinne gu Ceòlas an toiseach. Bha sinn a' cluinntinn mu dheidhinn, 's bha sinn ag ràdh, feumaidh sinn a dhol ann, ach bha rudeigin ris an rathad. Ach aon uair 's gun d' fhuair sinn ann, tha sinn air a bhith ann, chan eil fhios agam gun do chaill sinn bliadhna o shean an uair sin. Thàinig sinne ann an toiseach, bha sinn fhìn anns na clasaichean, agus tha e cearcallaichte mun cuairt a-nis gu bheil sinn ga gabhail. Ach ged nach biodh ann ach gum biodh sinn still ga gabhail, bhiodh sinn still ann. Chionn 's e seachdain gu dearbh a th' ann. Tha seo cho math dhan choimhearsnachd, chionn 's tha thu a' tarraing daoine à feadh an t-saoghail ann. Agus tha thu a' dèanamh caraidean agus bidh iad agad gu bràth. Bràth. Tha iad a' brosnachadh an àite, tha iad a' toirt tòrr ghnothaichean às an seo dhachaigh dhan dùthaich aca fhèin agus ga thilleadh air ais thugainn an ath-bhliadhna a-rithist, agus a' toirt leotha tuilleadh dhaoine. Okay, into your sets and we're going to start quadrilles. Have you not got a partner, Helen? You can dance with this man on the side. Do I have to? Oh, well, just pretend you're pleased, a ghràidh. Okay, Ruairidh, a ghràidh. Advance. Advance and ladies back to back in the centre. Fhad 's as aithne dhuinne, 's e às an Fhraing a thàinig iad. Bha iad riamh anns na h-eileanan. Nuair a bha sinne a' tighinn aig aois sin gu dannsaichean, bha iad car air bàsachadh a-mach. Ach an uair sin theann an club aig St Peter's shuas an seo ga beothachadh a-rithist dhan òigridh. Agus rinn iad sin. Agus a-nis tha gu leòr, 's e car an dannsa as fheàrr leotha. 'S e. 'S e. Sin a bhith a' feuchainn ri cumail a' dol. Tha e cho math 's as urrainn. Ach tha diofar ann an quadrille Uibhist seach quadrille Èirisgeigh. Chan eil e cianail diofraichte idir, ach tha diofar beag ann. Sin mar a bha iad, nèid, anns na h-eileanan, bha dìreach dòigh beag air leth aca aig a h-uile h-eilean. 'S tha a-rithist air sin mòr, diofar àiteachan, tha diofar seataichean aca, ach aig deireadh an latha 's e quadrille a th' ann, beag mar a tha iad a' dèanamh. Advance and ladies back to back. Nuair a chaidh an t-ionnsachadh thugainn dhuinne, bhiodh iad ag ràdh gur e na daoine b' àirde anns na taighean mòra far an robh tòrr dhaoine ag obair agus 's e fear an taighe 's a bhean a bhiodh aig a h-àrd, 's e an ath duine a b' àirde san loidhne a bhiodh air a' cheann ìseal, agus 's e an uair sin na creutairean bochda a bha ag obair sna taighean a-muigh 's a' dèanamh a' bhiadh 's a' dèanamh siud 's a' dèanamh seo, bha feadhainn pàirt air an taobh dìreach airson an square a dhèanamh. Agus sin an dòigh, nan canadh sibh tops, bruidhinn cò th' aig tops, sin agaibh, mar a thuirt am fear eile, fear an taighe, fear as àirde a th' ann. And swing! Tha na h-eileanaich agus taobh an iar Alba co-dhiù, tha an dannsa aca nas beothail, saoilidh mi, seach an taobh an ear. Tha, gu math nas beothail. Tha bounce ann, 's aithne dhut. Tha an dannsa air cumail fit. 'S ann an ùrlar a thogas an dannsa, chan ann ga dhèanamh. Na taigh a' coimhead idir, feumaidh tu bhith air an ùrlar na lùib. Feumaidh tu dhèanamh. Tha thu faighinn a bharrachd faireachdainn agus tuigse ciamar a nì thu e. Right, ma-thà, a Ruairidh, am meudar. Tha Ruairidh mathaid gu diofar càit a bheil e, ach tha rud eile ann air Ruairidh, tha Ruairidh math air dannsa cuideachd. Agus tha barrachd tuigse aigesan dè tha na dannsairean ag iarraidh. Tuigse mhath a th' aig Ruairidh air sin. Tha tòrr spòrs againn còmhla ri Ruairidh. Gu diofar càit am faic thu Ruairidh, ged nach bi thu airson gàire a dhèanamh, feumaidh Ruairidh gàire ort, tha sin cinnteach co-dhiù. Tha mi a' cluich a-nis airson na clasaichean an seo. Chanainn-sa sia no seachd bliadhna. Tha e a' còrdadh rium dìreach eireachdail. Tha mi eòlach air na dannsaichean. Agus anns an talamh seo, do dh'ionnsaich mise na dannsaichean, is dòcha na h-eaglais a chuir iad dhan, bha sinn a' tighinn a-mach às an eaglais, sinn a-staigh an seo, 's an uair an uair a tha. Agus tha sinn ag ionnsachadh na dannsaichean a bha sinn a' cur dhan againn eòlach, Canadian Barn Dance, Boston Two-Step. Ach an uair sin bha sinn a' dèanamh na rudan eile, is rudan caran inntinneach, mar White Heather Foxtrot is Jazz Twinkle, rudan caran annasach mar sin. Ach leis a sin, tha e doirbh a bhith a' cluich son dannsairean. Gu leòr de dhaoine a tha eòlach gu leòr a bhith dìreach a' cluich. Ach cho luath 's a tha sibh a' cur dannsairean air beulaibh daoine, 's iad a' fàs caran iomagaineach. Ach saoilidh sibh gu bheil mise eòlach air na dannsaichean. Chanadh sibh gu bheil e gu math nas fhasa dhomh. Bha mi mar tutor a h-uile bliadhna, a' cluich na dannsaichean, 's an uair sin aig na concerts a h-uile oidhche, so, ò, tha e dìreach. Agus a bhith a' faicinn daoine, 's chan eil, tha e dìreach, tha iad beò ann an seachdain Ceòlas. Is a bharrachd air sin, cha bhi thu gam faicinn uair sam bith sa bhliadhna, ach aig Ceòlas. Agus tha sin a' còrdadh rium, na daoine laghach bàidheil a' tighinn a h-uile bliadhna. Canada, Australia, Japan, Roinn Eòrpa, Èirisgeigh, dìreach a h-uile àite, a h-uile àite. Seachdain eireachdail. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad a' dèanamh uabhasach fhèin math, ma tha iad leth cho toilichte 's a tha mise, tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad uabhasach fhèin math, tha iad gu math fileanta ann am beagan làithean, ceithir làithean, 's tha iad air a thogail uabhasach math. Tha mi toilichte. Cò ach iarraidh dannsa còmhla ri Niall, co-dhiù, tha e cho fìor mhath air dannsa. Tha thu a' tachairt ri daoine. 'S tha e math, muid is ceòl, is cuideachd bruidhinn leotha, is faighinn a-mach cò às a tha iad a' tighinn. Tha mi a' dèanamh uabhas dannsa, tha mi a' dèanamh uabhas coiseachd cuideachd. Tha mi airson mi fhìn a chumail car furtachail, tha mi airson cuideachd car math airson a dhol a bhliadhnaichean eile. I didn't find too bad, as long as you remember the steps themselves are so familiar with, but it's all the sequence of the steps, which they gave me a form yesterday to study, so I studied all night, trying to remember all the steps. And that's where we are today, yeah. So it was a lot better today, knowing roughly what was needed. I got the afternoon off, so I'll go to the machair where no one can see me, and I'll be practicing there, I think. And I hope to be there tonight at the dance. Yeah, dance the night away. That's the plan. You're doing very well. Thank you all very much indeed. I think you have done one fantastic job.